Do your best. Makiaria hindi ya harambe ya kungania mbeca cia gwaka irathi cia thukuru wa muthingi wa Matulu, atongoria hamwe na muingi wa Juja urauga ma MCA ni marabatara kugayagirwo kigina kiao ni thirikari, amu kigina kia ambunge kia NG-CDF gitiraigana kwambika mihango yo kuria. Tuko na CDF na sasa tunaomba serikali zingatie Ward Development Fund, ndio mtu kama MCA akuje hapa ajenge darasa akiwa peke yake. Hii mambo ya kwenda kuomba pesa kwa serikali kuu, kwa serikali ya county tunaomba ishe, na ma MCA wapatiwe WDF, Ward Development Fund, ili wajisimamie. Maugite ti ati marenda kigina kia NG-CDF kinino, marenda kigina kiu gikanyitagirira tabarira iria itangihota gukinyanirio ni ambunge. CDF no nginya korwo yikuo na niguhoya thi na mbere, no kiria turahoya muno ni kugia na uigiririku kuri atongoria aria meguthurwo, makaririkana ati macukuru mothe ni matuika makurugama kuria kwagirire. Tuonaga macukuru mamwe ma bururi ungi tutamenyaga ni kuriku, ati riu ni kamburo marekira na ithu guku kiria kiratuthumbura ni irathi cia gwakira ciana. Riu koguo no the marikirio CDF-ini imwe, no twende kumenya kaguthiaga ati na irathi ta members of parliament today go and create the way walikete CDF because sio katiba ilibadilika. Si katiba ilibadilika, walienda kwa bunge through act of parliament tukakreate CDF. Hata mambo ya wanawake ilikreatiwa ile inaitangwa Women Development Fund na Youth Fund. Why are we not having Ward Development Fund? Maugite korwo kwina kigina giki tariu thina wa irathi guku ndungiri kuo, na riu matigitwo matari na wiki o tiga kuhotha mwaka ukite ciana cia grade 9 ikona gwa guthomera. Iri no tukona guku no twina guo no gutwika tutire na grade 9 ona grade 8 ni kunyitirwa ri iradia cia imire grade 8 iradia secondary miaka iri mituku. Harambe nigetha tuhote gwaka kirathi giki kia grade 9 cito cione gwa guthomera next year. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njenga Wambui.